Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n Jerry Hunt ydw i. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar neu yn gwylio podlediad yr hen iaith. Podlediad lle mae'n Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn ceisio ac yn dechrau llwyddo a ddysgu rhywfaint ar Gymro o Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth y iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gyntaf bob tro, Jerry. Ar am. Ar am. Ymo, sy'n rhaid ti? Mae'n spel ar ys bod ni wedi siarad. Ie wir. Ie, be di dy hanes ti? Wel, bryster ar ddechrau blwyddyn academaidd newydd yma'n Brifysgol Bangor, felly ie, lot i wneud, ond hapus iawn i fod yma'n trafod cynnwys yr heiniaeth eto, de. Na ti, a fel fyddwch chi'n rhai sy'n gwylio'n gweld, mae Jerry y fyny yn y gogledd, a dwi'n yma yn y Brifysgol yng Nghaer Dydd. Cyn bod ni'n cychwyn, mae yna fwlch wedi bod ers i ni recordio yr penodau yma, a da ni wedi cael lot fawr o mateb i'r hen iaith dros yr wythnosau dwytha, a dim ond diolch i bawb sydd yn dod ac yn mynnu gair efo Jerry na finna ac yn dweud bod chi'n gwrando ac yn gofyn cwestiynau a bob dim. Da ni wir yn gwerthfawrogi. Dyn wir. A dyn ni crwydro'n bell. Mi oedd y benod ddwytha, penod 75, wrth gwrs, wedi i recordio o fain gynulleidfa fyw yn Ohio. Dim yn un ôl yng Nghymru eto. O'r golia, mae hwnna wedi digwydd ers ni, ia. Ia, oedd hwnna'n brofi. Dyn ni wedi crwydro'n bell, Richard, mae'r iaith Gymraeg wedi mynd yn bell. Oedd recordio penod yn fyw yn Gymraeg yn Ohio yn dipyn o chabwynt, dwi'n meddwl. Oedd o wych, oedd. Hollol. So, beth bynnag, sut da ni'n mynd heddiw ym mhenod 76? Wel, dyn ni wrthi'n gweithio'n ffwrdd trwy lenyddiaeth y 19fed ganrif, gan gynnwys y pethau cynnar hynny gyhoeddwyd drawn America yn y ganrif honno. Ond, dwi eisiau dod nôl at bwnc sydd wedi codi, ym mhob un gyfres sy'n hyn da, sef barddoniaeth Gymraeg gan ferched, a, yr hyn dyn ni'n gallu alw yn llais llenyddol y Gymraes o bosib ynddo. Cofiwch yna, tua diwedd y gyfres gyntaf, ddari ni drafod gwyrfil mechain ynddo, a wedyn yn weddol fuan yn yr ail gyfres, athyn ni drafod Alice Ferch Griffith, neu Alice Wen, fel wyt ti'n hoffi gael nhw. Ac bob tro, wrth gwrs, wedi trafod y ffaith bod, wrth gwrs, bod ddim gymaint o farddoniaeth Gymraeg gan ferched o'r cyfnodau cynhara sydd wedi cadw, ond eto, mae yna ddeunydd yna, a mond yn ddiweddar iawn, mae'r deunydd yma wedi cael sylw. Dwi'n meddwl, mae rhywbeth cyn i ni drafod y ddau fardd benywaidd dwi eisiau trafod rwan, sef Angharad James a Marged Dafydd dwi eisiau sôn eich bach am y cyd-destun jyst ni bwysleisio hyn, achos mae yna bethau cadarnhaol iawn am hanes ysgolheictod y Gymraeg yn ystod y chwarter canrif dwytha yn y dro ar fydd. Ond, dwi'n gwybod, os ydym ni'n edrych am sut oedd llenyddiaeth Gymraeg yn cael ei dysgu tan yn ddiweddar iawn, doedd yr holl beth yma ddim yn cael crybwyll o gwbl ynddo. Mi oedd gwyrfil mechain yn cael ei chrybwyll os o gwbl fel bardd, masweddus ac yn y blaen. Yeah. A dwi'n hoffi gwneud hyn pan dwi'n sôn am pethau felly gyda myfyrwyr yn y flwyddyn gynta yn Mangor de. Dwi'n sôn am just gorfodi pobl ifanc i feddwl am y ffordd mae canon neu canonau llenyddol yn cael ei ffurfio da, gofyn pwy sy'n gyfrifol am dewis y dethol, y testunau llenyddol, dyn ni'n cael i darllen mewn print, a'i astudio, a'i trafod ac yn y blaen. Dwi'n licio'r enghraifft yma da, un o'r canonau llenyddol mwyaf awdurdodol yn y Gymraeg. Blodeudiad dychau. Reit, dydy hyn ddim yn gweithio'n dda iawn i'r bobl sy'n gwrando. Mae Jerry rwan o flaen y camera yn chwifio copio The Oxford Book of Welsh Verse ymlaen. Blodeudiad dychan o farddoniaeth Gymraeg, gyhoeddwyd gynt yn y flwyddyn 1962. Cyfrol wedi i golygu gan ysgolhaig tra awdurdodol Sir Thomas Parry wedi ei chyhoeddi gan wasg academaidd awdurdodol gwasg prifysgol Rhydychen ac yn y blaen. Ac mae'n gyfrol swmpus, mae'n cynnwys dros 500 o dudalennau, iawn, detholiad o farddoniaeth Gymraeg,
o'r 6ed ganrif gyda Aneurin a Taliesin ymlaen hyd at y 1950, felly rhyw 2 canrif a hanner o farddoniaeth Gymraeg ynda. Ac ar wahân i Heledd sy'n gymeriad ffuglenol, rhai cerddi gan ddeirdd yn hysbys all ffordd y fenywod, mond un bardd benywaidd go iawn, hynny yw, bardd benywaidd hysbys sydd yn y gyfrol yma, sef Anne Griffiths, ynda. Ei gyfansoddodd emyna Methodistaidd. A mae rhywbeth fel 3 thudalen yn cael ei rhoi i gwaith. 3 thudalen allan o dros 500, ynda. Felly, dyna oedd beth yn digwydd ers talwm. Mae'n bwysig, felly doedd neb yn trafod y math o. Mae rhaid mi ddeud hefyd, bod pethau wedi newid, dwi'n gwybod bod ambell brifysgol, na ddim enwen, ambell brifysgol o hyd yn defnyddio'r Oxford Book of Welsh Verse fel testyn gosod o ran cyflwyno Llyfr Gymraeg. Be bynnag, pethau newid lot ers chwarter canrif. Wel, mae rhaid i fi ddeud, a dwi'n cael cyfadda hyn rwan, dwi erioed wedi clywed am Angharad James a Marged Dafydd tan rwan hyn. Felly, dwi erioed enw y ddwy. Felly, mae hwnna'n ddiddorol. Wel, doedd ti ddim wedi clywed am Alice Wen. Alice Wen, hollol. Yn union. Ie, mae hyn, so felly mae hwnna'n drawiadol, dydi? Ydy, a mae'n braf dathlu'r hyn mae'r maes, mae ysgolheictau'r Gymraeg yn neud yn ystod y chwarter ganrif. Mi gyhoeddwyd ysgrifau arloesol pwysig gan ysgolheigion fel Marged Hickok, Nia Powell, ac yn wedig Cyrydwyn Lloyd Morgan a wedyn Cerrig Filltir o fath, gyda blodeugerdd newydd cyfrol olygwyd gan Catherine Tronnell-Wade. I'r rhai sy'n gwylio'r YouTube eto, dyma i beirdd Cyrydwen gyhoeddwyd yn 2005, casgliad sylweddol o farddoniaeth Gymraeg gan ferched hyd at 1800 ynda. Felly mae pethau wedi newid ynda. Wan ta, be sy'n ddiddorol hefyd am y ddwy farddonest, y ddau fardd benywaidd eisiau trafod edrych yw, mae nhw'n gymeriadau hefyd sydd yn gysylltiedig â rhwydweithiau sydd yn gyfarwydd i ni ynda. Mi oedd y ddwy yn ogystal â bod yn feirdd, hefyd yn copio, yn casglu, yn astudio llawysgrifau, ynda. Mae neb llai na Lewis Morris o Ynys Môn yn crybwyll y ddwy mewn rhestr sgwennodd o bobl oedd yn berchen ar lawysgrifau Cymraeg pwysig yna. Ac yn yr oes rwyithol honno i gael sylw, i Gymraes gael sylw felly, mae'n dangos bod yn gryn barch i'r ddwy mewn ffordd yna. Felly maen nhw'n ddiddorol hefyd ar ran hynna. Wan ta, na i fwrw ymlaen a dechrau gyda'r Angharad. A mae'n debyg gyda llaw bod y ddwy, oedd nhw'n byw bell o ddiwrth ei gilydd, ond mae'n debyg i bod nhw'n gohebu. Mae rhaid bod nhw'n gohebu neu wedi gyfarfod neu'r ddau dyda'r llythyrau ddim wedi goroesi ynda. Achos mae yna enghreifftiau waith Angharad James mewn llawysgrifau sgwenwyd gan Marged Dafydd ynda. Ond anyway, dechrau efo Angharad James gafodd ei geni yn 1677. Gafodd oes hir, bu farw tu allanol y ganrif yn nesaf, 1749. Yn enidigol o'r ardal wych lle dwi'n byw, Ddyffryn Nantlle, wedi geni ar ffarm Gelli Ffridia. Dyn ni'n nabod y teulu sy'n byw ar y ffarm yna wan, Gelli Ffridia, yn ardal Baladilyn, agos iawn y bentre Nantlle, ar y ffin mewn ffordd. Ffin y parc cenedlaethol lle. Ond felly, fy modd Ddyffryn Nantlle yn reiddio, a prododd amaethwr, eitha pell i ffwr, ochra Dolwyddelan, a symud yno fyw, eitha pell yn yr oes honno, o Ddyffryn Nantlle i ochra Dolwyddelan lle. Ond mi oedd hi'n Gymraes yn amlwg yn ddeallus, yn dalentog, yn ddiwylledig iawn. Mi oedd hi'n delenoras dalentog yn ôl cofnodion yn ôl y sôn lle de. Ac oedd hi'n barddoni hefyd de. Felly dyma ni efo cerdd dant a cherdd dafod, y ddwy ochr yr geiniog, gelfyddydol Gymraeg. Ac mae yna hanes yn gwych i bod hi'n canu'r delyn i'r gweision ar oedden nhw ddod o'r tŷ ar ôl diwrnod o waith ar y ffarm de. Ac hwrach yn ei gorfodi i ddawnsio i gyfeilion y delyn de. Felly eilwyd felly oedd hi yn ei chartre hi de. Brododd y ffarmwr cefnog oedd o'n dipyn yn hyn na hi de. Ond mae yna enghreifftiau o ei sgwennu, oedd hi'n llythrennog, dyn ni wedi trafod twf llythrenedd yn y cyfnod hwn, oedd hi'n llythrennog oedd hi'n gallu sgwennu a darllen, a mae yna enghreifftiau o ei llawysgrifau hi wedi goroesi yn y Beibl teuluol sy'n gael a ambell ei arall. Ond oedd hi hefyd yn
yn copio gwaith mewn llawysgrifau, ac mae'n debyg iddi greu, wel, mi greuodd hi, mi oedd gan ddi lawysgrif nodedig, enwog, yn cael ei galw yn Llyfr Coch Angharad James, ynde, gan y ddau. Ond yna ffos, Llyfr Coch Angharad James. So, llawysgrif Gymraeg gan ferch, ynde, oedd pobl eraill yn cyfeirio ati, achos oedd hi mor bwysig, ynde. Ond gweithio'r mod dyflanodd Llyfr Coch Angharad James, ti'r diwedd. Ti'r diwedd y berwen yn gen efo bomstig, ynde. Felly, gan obeithio fydd hi'n ymddangos yng ngwylod cwpwr rhywun rhyw tro, ynde. Os da chi'n dolwydd Elen neu'n ardal Ddyffryn Nantlle, carwch chi chwilio yn yr atig i weld os da chi'n gallu ffindio hwn. Llyfr Coch Angharad James, gwych da. Yn union. Ond mae yna rhyw 10 o gerddi, gallai dwsyn 10 neu ddwsyn o gerddi ganddi wedi goroesi ambell bennill fi llaw un, ond mewn llyfrau, ond yr rhan fwyaf dyn ni gwir mewn llawysgrifau sgwenwyd gan y bardd arall eisiau trafod, Marged Dafydd sydd e. Rhyw 10 o gerddi, felly cerddi rhydd yw'r rhan fwyaf yn nhw, ond mae yna rai cerddi caeth hefyd, nifer o englynion, un o'r olinion ac o leia un cywydd. Felly eisiau dechrau gyda un o'i cherddi rhydd. Mae llawer o'i cherddi yn anerch merched eraill, a mi welyn ni fod y Marged Dafydd yn gwneud hynny'n ei gwaith. Felly, gallu synwyr bod yna rhyw dwaith o ferched a bod barddoniaeth yn gyfrwng iddyn nhw ymgysylltu weithiau. Felly, dyfyniad cyntaf sy'n gen ti, Richard, dyma damad o gerdd gan Angharad James yn cyfarch Alice ferch William oedd yn ffrind iddi ac yn berthynas iddi. Dyna sut mae'n dechrau. Reit, dyna fi'n ymbalfalu'r ei ddysbectol ymlaen, mewn ffordd cwbl ddi-urddas, henaint ni ddaw ei hunain bobl. Felly, i'r ein chi sydd yn newydd i'r hen iaith, croeso. Yr arfer ydy bod Jerry yn rhoi rhywbeth i fi ddarllen yn fyrbydd, a dwi'n newydd brintio'r hein, a dwi'n happy darllen nhw, felly falle fydd y darllen mymryn bach yn glogyrnaidd. Ond dyna fo, anerch Alice ferch William. Gan anerch cwyn union o wyllus fy nghalon, yr ydyw neu ddanfon yn gyson ar gân, drwy byr garedigrwydd, ddi-gilwg, ddi-gelwydd, at Alice wych hylwydd ach William. Paham na ddowch weithian i rodio i benamen, lle buoch yn llawen ddi-gynen degwedd, yn gwrando'n ddiniwed ar hwddgar fwy'n ganiad, a minnau ddyn fwriad i oferedd. Mae'n hyfryd y de, da. Un ffrind yn sgwennu at ffrind arall ac yn estyn gwahoddiad iddi ddwad yn dweud ar y yn y cartio. Yn amnen ochr dolwydd Elan, lle da. Ac yn dweud, a gwybod bod ni wedi bod yn y lot o weithiau'r blaen, wedi lle buoch yn llawen ddegwedd yn wedi bod yn o blaen yn da, ar fwy yn ffrindiau ac yn cymdeithasu. Dwi'n cofio pan oedden ni'n trafod Goronwy Owen, da, bardd o'r un cyfnod, ond bardd tra gwahanol, lle da. Dwi'n credu bod ni wedi trafod cywydd sgwennodd o yn estyn gwahoddiad i gyfaill ddod o Lundain i aros efo fo'n o wlad yn da. Beth tebyg mewn ffordd, cerdd oedd yn rhan o lythyr mae'r rhaid yn gofyn i ffrind ddwad. Ac bod gwaith Goronwy Owen wrth gwrs yn gaboledig iawn, oedd o'n ddeistr ar y gynghanedd ar hyn fysa'r y caeth, ond rhaid mi gael, mae'n well gyda'r gerdd hon gyda'n Angharad James, mae'n fwy agos atoch rwsyd da, mae'n teimlo'n fwy ddiant hwrach os gai gablu enw Goronwy Owen da. Ond yn debyg i'r cywydd hwnnw gyda Goronwy Owen, mae'n trafod y pethau bydd y ddwy yn mwynhau efo'i gilydd. Mae'n dweud bod caniad, hynny yw barddoniaeth, a chanu'r delyn ymysg y pethau, mae'r ddwy gyfeilles yn ei mwynhau gyda'i gilydd yn da. Felly, golwg o'r fywydau dwy Gymraeg sydd wylledig yn ystod hanner cynta, a dyna fe gen rhywbeth hyfryd iawn. Na ti, so yn gwrando'n ddiniwad ar hawddgar fwy'n ganiad. Na ti, hollol. Ac yn dweud bod y ddwy mwynhau oferedd, a mae'n i drafod cerddi nad ydynt yn gerddi crefyddol, weithio fel oferedd, i di trafod y gair yn o'r drafod yr antelwt, ond bobl mwynhau oferedd.
Ond dwi'n credu math yn o beth. Dwi'n meddwl sy'n Angharad James. Dwi'n meddwl sy'n Angharad James yn mwynhau'r absolutes. Dyna dwi wedi benderfynu. Dwi'n gwybod, doedd hi ddim gyda'r dywygwyr neillu o selog dyn ni wedi trafod, so pwy awyr, ond dyma ni. A wedyn, a'n i ymlaen o gerdd nesaf cerdd arall ganddi, a'r hen thema, sef, fel mae'r rhaid i gael o weithiau prodas mae Ionawr, merch ifanc yn prodi hen ddyn yna. A mae'n y teitl sy'n gen ti, os ydy ddallan y teitl. Oce, dyma ni. Ymddiddan rhwng dwy chwaer, un yn dewis gwyr o drannus, a'r llall yn dewis ieuenctid, i'w ganu ar y fegle fawr, be bynnag oedd y don. Ie, felly. Un chwaer yn dewis hen ddyn, a'r llall yn dewis yn ifanc hoenus. Yn union, i'w chanu, ac enw ddwy chwaer yn y gerdd storiol hon, am yr ymddiddan yma, yw Began, sef ffurf ar Megan, Marged, Margaret, ac Angharad, da. Felly mae'n rhyw deimlo cyda mae Angharad a'i chwaer, ond eto doedd ganddi hi ddim chwaer o'r enw yna, felly fydd anodd gwybod yn union. Ond mi brododd Angharad James ddyn oedd yn 10 mlynedd hyn na hi, da. Ac fel mae golygydd y gwaith yma'n dweud, Catherine Sional White yn ei chyfrol Byw Crytlan, mae'n dweud a dwi'n dyfynu, dweud bod cyd-destun bywgraffyddol yr gerdd, gan fod Angharad wedi mwynhau prodas dedwydd y dyn a oedd 10 mlynedd yn hun na hi. Wel, dwi'n gwybod, gyda phob parch, anodd mi ddychmygu merch yn mwynhau prodas gymaint y dyn 10 mlynedd yn hun, am pwy a wir. Pwy ydyn ni farnu, Jerry Hunter? Pwy ydyn ni farnu yn union. Ond be bynnag yn mae'n ddiddorol iawn. Mae'n thema, dyn ni'n gweld yn ôl yn yr oesau canol, Dafydd ap Gwilym yn chwarae'r thema yma, ac yn y blaen. Ac mae'n ddiddorol iawn, be bynnag. Mae dwy ferch, 2 gymeriad benywaidd yn siarad yn y gerdd ac yn trafod rhinweddau. Ond mae'n bethau difyr, da. Gan gofio gwaith Alice, ferch Griffith Alice Wen, yn hanner cynt yr 1915, yn gwarafu'n bod i thad eisiau di brodi hen ddyn ac yn dweud eisiau dyn y fain. Golygus yn da. Mae'n ddiddorol, da. Ac mae Began, y naill chwaer yn dweud bod eisiau cael glaslang mwyn ifanc mewn afiaeth. A wedyn mae'n Angharad yn dweud bod hogiau ifanc yn anwadol, lle ydych chi'n gallu dibynnu, a mae'n dweud bod yn debyg y ffaith mae'r cynydau eiddfeta yw'r cynydau gorau, felly gŵr mewn oedran sydd gorau, ac yn rhywbethau felly, da, ti'n fod. Ddigon difyr, da. Ond dyna ni, mae'n gymaint o wahanol gerddi felly ganddi hi, da. Mae'n rai penillion moes wersol ganddi hefyd, ond dwi eisiau gorffan trwy ganolbwyntio ar gerdd ddwys iawn, sy'n gywydd hefyd, yn dangos bod hi'n gallu cyngynyddu, bod hi wedi sgwennu llawer o gerddi rhydd. Cywydd gyfansoddodd hi yn sgil marwolaeth i mab ei hun, mawrnad, lle da. Ac felly, dyma ni nawn ni ddechrau efo'r llinellau agoriadol yma. Pwy'n colled Angharad James ar ôl ei mab, Dafydd William, 1729. Yr oedd gardd o uraidd goed, fwyngu yn llawn o fangoed, ddifyr iawn lawn eleni, ddydd a wn o meiddo i. Torwyd o'm gardd yr hardda, 5 sad o dyfiad da, 5 per, yn tyner teg, ar ei godiad rym gwiwdeg. Da. Pwerus, dydi. Mae'n ddwys torwyd o'm gardd yr hardda. Mae hwnna'n ddwys yn dydi. Yndi, a mae'n gelfydd hefyd, a mae'n dechrau gyda'r trosiad estynedig o'n nhw, da, yn disgrifio i mab fel coedan ifanc, yndda, 5 coedan ifanc, oedd yn braff, yn sad fel mae'n dweud yn solon, ond eto coedan sydd wedi thorri lawr yn ifanc, yndda. A mae'n bwerus iawn. Yndi, yna da. Of course. Sorry, Jerry,
Ond eisiau dweud, wedyn, hynny, dyn ni wedi gweld Goronwy Owen yn defnyddio trosiad yr ardd hefyd, wrth sôn am y bywyd dofrydol, mae hi'n defnyddio trosiad mewn ffordd wahanol iawn iawn. Wedyn, so, ti eisiau dweud rhywbeth arall? Na, o'n i jyst yn mynd i bwrw ymlaen, achos mae'r bennaeth O ie, jyst yn dweud, cyn bwrw ymlaen ar nesa, a neud ymlaen rhaid llinellas, mae'n gywydd hir iawn iawn. Ond wedi dechrau gyda'r trosiad estynedig yn canoli ar y goeden ifanc wedi thorri a'r ardd yn gyd-destun iddi de. Wedyn mae'n newid, mae'n newid a mae'n dechrau pentyrru gwahanol drosiadau yn neidio o neill y llall. Dwi'n meddwl, i fi, mae fel pe bai hi'n chwilio am ffordd brodol o fynegu galar, a mae'n ceisio cael ei hyd y trosiad sy'n deud be mae eisiau ddeud am sut mae'n teimlo de. Felly dyma'r darn nesaf. Liling ardd a hardd oedd hwn. Penna cysur, pe cawswn. Pen congol, pen ysgol oedd. Pen y glod, pinigl ydoedd. Pen fy ngwynllan, wiwlan wedd. Union a phen fy anedd. O, mae o'n... Dim ond yn deimladwy dros ben, yn dydy. Mae'n teimlo'r ing a'r hiraeth yn yma, dweud? Wyt, yn da. Pen congo, hynny yw, pen congo fain, sylfaen i bywyd mewn ffordd, da. Pen y glod, yn da, pinigl, da. Pen y cysur i fam, yn da. A'n holl ffyrdd sgwifio, yr hyn mae wedi golli, yn da. Pen fy ngwynllan, wiwlan wedd, union a phen fy anedd, fodd yr... mae o'n... mae'n ddwys iawn, mae'n hyfryd yn dydi. A dyn ni wedi darllen llawer iawn o fawrnadau Cymraeg, yn ystod, tair cyfres yr heiniaeth, de, a'r gyfres Lefel A hefyd, de. Ond yn marn i, dyma un o'r rhai mwyaf pwerus, mwyaf, dim yn gwybod, agos atoch o ran y ffordd mae'n trafod galar, de, bod hi'n defnyddio mesur caeth, felly yna rhywbeth pwerus ar yma. A wedyn, mae'n gywydd hir iawn i wedi eto, wedyn mae'n dychwelyd at y trosiad estynedig cychwynnol yna, a mae'n dweud fel mae'n jyst i gliro chydig bach, fe sy'n digwydd yn llinellau nesaf, ti am i darllen, mae'n dweud fel mae coeden yfanc wedi i thorri a'i gosod yn y selar, da'r coed i gadw yn y selar ar ryw ddefnydd, felly hefyd mae Dafydd wedi i dorri lawr a'i osod yn ei fedd, ynddo. Dwi'n meddwl un o'r pethau sy'n mynd ymlaen yn Jerry, mae lot o pethau da ni wedi darllen yn gallu ymddangos yn formulaic, yn dydi. Mae hwn yn... beth bynnag, reit, na i barhau ddarllen. Dyna fy job i. Trawau angau, tro yngwerth, y pren per i'r seler swrth, lle gorwedd mewn bedd byddar. Ni ddaw, cwyn un a'i car, wylor wyf unau'n weiledd. Pan rodded wrth bared bedd ei gariad a'i hawddgarwch sy'n yn y llan dan y llwch. Wylo, cwyno'r cam, ni welaf Dafydd William. Fy un mab gwywarab oedd, galwyd a nolwyd i'r ne. Beth wrth gwrs, mae'n dro crefyddol, ynddo. Mae wedi cael ei alw a'i nôl i'r ne, y nefoedd, a ddiw, ynddo. Dyma'r unig gysur yn eto. Dwi'n teimlo bod hi'n ymbafalu am gysur, ac mae'n anodd iawn iddi gael hyd yn oed pan mae'n troi i golygyned at ddiw ar nefoedd, ynddo. Mae'r galar yn gignoeth yma yna, dydi? A ffordd mae'n trafod pethau, chbod. Dyn ni'n gallu unieithio nhw, ond mae'n trafod i gariad a'i hawddgarwch fel dyn, ynddo, a bod hynny dan y llwch bellach, ynddo. Pan rodded wrth bared bedd ei gariad a'i hawddgarwch sydd yn y llan, yn y fynwent dan y llwch. Yn hollol. Waw, Ian. Ni welaf Dafydd William fy'n mab gwyw arab gore, galwyd a nolwyd i'r ne. Waw, dwi angen gorwedd lawr ar ôl recordio'r pod yma, Jerry. A wedyn, dwi'n meddwl, wrth gwrs, mae'n mynegu galar, wrth gwrs, mewn ffordd sy'n deillio o'i chariad hi fel mam, ond hefyd sy'n deillio hanfod i bywyd hi, y math o fywyd mae hi a'i theulu gan gynnwys Dafydd sydd wedi marw wedi mwynhau efo'i gilydd, ynddo. Pan mae'n dweud mewn bedd byddar, dwi'n bod hynna'n arwyddo cawl iawn, achos nes ymlaen mae'n gywydd hir, felly dwi'n am sydd allan rhagor ohono fo. Ond mae'n gywydd hir iawn, a mae'n mynd ymlaen ac mae'n
Mae'n nes ymlaen mae'n dweud bod hi'n fferwelio a phleserau bywyd oherwydd ei galar. Dydy hi'n gallu mwynhau pethau y bu hi'n ei mwynhau. Gan gynnwys, dyma un llinell, pob perffaith gerddwriaeth dda. A mae'n dweud bod hi'n canu yn iach ar delyn, mae'n fferwelio, oedd hi'n hoff iawn, oedd hi'n delyn o'r syfri yn da. A felly mae'r ffaith bod hi'n deud yn gynharach bod ei mab Dafydd wedi gosod mewn bedd byddar yn da. Di o ddim yn clywed cerddoriaeth dim mwy, felly di hi'n eisiau canu'r delyn, di hi'n eisiau mwynhau barddoniaeth a cherddoriaeth ar aelwyd bellach yn da. Wel, hyfryd iawn, Jerry. Dwi'n cyfarfod Angharad James yn dipyn o beth, chwarae teg, diolch yn fawr iawn i ti. A mae wych, hyd oed yn ei galar, neu hwrach yn enwedig yn ei galar, dyn ni'n gweld amlygiad o ei hunaniaeth fel Cymraes ddwylledig. Fiasau'n mwynhau canu'r delyn a chanu barddoniaeth ac yn y blaen. Ond mae'n pethau mae'n fregus iawn, fel ddydys i'n gynharach, mi gollwyd, mi ddiflannodd Llyfr Coch Angharad James, y debyg iawn bod lawr iawn o gerddi eraill ganddi hi wedi diflannu, mae'n rhyw 10 neu rhyw ddwsyn sydd wedi goroesi, ond yn benna, mae gwaith wedi goroesi yn diolch i'r bardd nesaf dyn ni eisiau drafod, Marged Dafydd yn des. So mae pethau mae'n fregus iawn. Cofiwch, pan oedd hi'n trafod llawysgrifau yn yr oesau canol, nes i bwysleisio'r ffaith bod llawysgrifau mor fregus yn da. Mae pryddedd wedi bita, maen nhw'n tampio ac yn pydru mewn gwlad wleb fel Cymru, mae'n llosgu mewn tan ac yn y blaen, ac dyn ni'n gwybod i sicrwydd bod y rhan fwyaf yn llawysgrifau wedi dyflannu gyda threigl amser neu oherwydd rhyw drychineb neu gilydd de. Ond, chwyd, bod ni yn oes y wasg argraffu yma, llyfrau Cymraeg wedi argraffu ers canrifoedd ebyn hyn, eto mi oedd y traddodiad llawysgrifol Cymraeg yn parhau. Ac bod ambell gerdd gan ambell Gymraes, dyn ni wedi trafod baled neu ddwy gan ambell Gymraes o'r cyfnod hwn, lle baledi wedi hargraffu fel pamffledi lle de. Ond ar y cyfa, mae barddoniaeth Gymraeg gan ferched o'r cyfnod modern cynnar, hyd at tua chanol y bedwaredd ganrif 15 ydy gwir, mond wedi goroesi mewn llawysgrifau da. Ac felly gan fod llawysgrifau mor fregus yn da. Ac mae yna rhywbeth arwyddocâol iawn yn y ffaith, mae diolch i Gymraes arall, Marged Dafydd, mae'r rhan fwyaf o waith Angharad James wedi goroesi. Ond o'n i am drafod Marged Dafydd yn y benod hon rwan hefyd, ond yn sylwi sbir y cloc, a dwi'n gwybod pan dyn ni'n recordio ar Zoom, mae'r cloc yn rhedeg allan. A felly dwi'n credu fod ddigon o amser wedi rhoi cyfiawnder i Marged Dafydd yn y benod hon, felly well ni i thorri ni blas a'i thrafod hi yn y benod nesaf. Wel, so be, dwi'n meddwl bod ni'n, wel mae'n ddrwg i, fi sydd wedi ddisgo hyn, achos bod fi'n wrth y modd efo Angharad James. Felly pam nhw'n i ddim gwneud cyfiawnder llawn a Marged Dafydd? Fydd y gwrandawyr yn gallu, a'r gwylwyr yn gweld bod ni ddim cweith yn siŵr beth ni'n neud yn y penodau yma. Felly, da ni'n mynd i ddychwelyd at Marged Dafydd ym mhenod 77. Felly, diolch i ti, Jerry. Mae hwnna yn wirioneddol, wel, mae hwnna'n agorau llygad. Rhaid fi gwadda, o'n i rioed wedi clywed am mawr fy nghywilydd am Angharad James tan heddiw, ond dio ddim yn swnio fel bod rhan fwyaf o bobl sydd wedi gwneud graddau Cymraeg dros y degawdau wedi clywed amdani tan yn ddiweddar iawn beth bynnag, felly dwi'n cysuro fo hyn ynglyn â hynny. A am dro nes ymlaen heddiw hebio i hein gartredd a gellu ffridio fo yma yn Ddyffryn Nantlle. Gwych, reit, diolch Jerry, oedd hwnna yn drawiadol ac yn bleser mawr i gael dysgu am fodolaeth ac am farddoniaeth Angharad James. Diolch i ti, diolch i Richard Martin sy'n recordio ac yn ceisio cadw trefn a arna ni ddim yn llwyddiannus bob tro fel mae heddiw wedi'w ddangos. Da ni'n gwerthfawrogi fawr os da chi'n rhoi gwybod am fodolaeth y pod wrth unrhyw un all fod a diddordeb achos mae'n cyllideb ysbysebu ni yn llythrenol yn ddim. Felly, da ni yn dibynnu arna chi rhoi gwybod i bobl. Cofiwch bod Jerry yn darparu talfyriad Saesneg o bob un o'r penodau yma ar gyfer nation.cymru. Mae hi'n ei wastad yn werth i ddarllen. Da ni'n chwilio am noddwr hael rhyw biliwnydd o Kazakhstan sydd efo diddordeb yn marddoniaeth ac yn llenyddiaeth
Cymru. Da ni ddim wedi ffindio fo neu hi eto, ond da ni dal i mewn mewn gobaith. Cofiwch rhoi gwybod i bobl bod ni ar gael drwy'r ffrydiau bodlediadau, da ni ar gael ar YouTube, da ni'n gael yn gyntaf bob tro ar am. Ac am unwaith, da ni'n gallu deud be fydda ni'n dod nôl ato fo yn y benod nesaf, sef Marged Dafydd. A gyda hynna, hwyl am y tro. Hwyl fawr.